Awe nos ta directamente for di Noord na Semelestraat 8. Nos ta yegando e dia grandi cu nos ta bay haci e apertura di e scol di musica den bario di Casnan di Pueblo aki na Noord. E scol di musica aki ta un colaboracion sumamente importante entre Gobierno di Aruba, Muziekschool y FCCA y awe nos tin e honor grandi di firma un letter of intent, un MOU, caminda cu Gobierno ta bay huur e cas for di FCCA y di parti di Gobierno nos ta bay pone e cas disponibel pa un aña di huur gratis pa Muziekschool y despues nos ta wak Carlos con nos ta sigui. Y awe nos kier a haci uso di e oportunidad aki pa cuminsa anuncia na nos comunidad cu djasabra awo pa shetor di anochi nos ta haci apertura di e muziekschool aki na Semelestraat 8. Pa nos e ta un momento grandi y awe para banda di señor, sinta banda di señor Beslip pa haci e anuncio aki hunto cu señora Thiel cu ta den bestuur di muziekschool hunto cu Marushka Rafini di FCCA y den presencia di parlamentario di Noord, señor Carlos Bermudez. Awe nos ta cumpli cu un otro compromiso importante cu nos ta haci cu nos comunidad hunto cu muziekschool y hunto tambe cu FCCA. E parti aki pa nos ta importante pasobra cu na momento cu nos kier duna un empuhe na un bario, nos ta mira hopi bes cu tin falta di facilidadnan, tin falta di recreacion, tin falta tambe di temanan importante pa sostene e desaroyo di un comunidad y sostene tambe e hobennan den un comunidad. Y den e caso aki nos a pensa cu muziekschool cu lo duna e oportunidad pa hobennan cu tin talento, cu tin gana di desaroya e talento musical aki, cu ta un gift di nos creador cu a duna pa desaroyo di nos bisa profundisacion di nos alma, profundisacion di talentonan cu nos tin pa comunica, pa transmiti mensahe. Musica ta entretenimento, pero musica tin tambe un profundisacion hopi importante ora cu reflexiona ariba letranan, ora cu reflexiona ariba tononan, ki emocionnan ta lanta, ki sentido di inspiracion nan ta habri. Musica ta carga asina hopi oportunidad pa desaroyo di ser humano, cu nos ta importante cu mas cerca di cada bario por tin oportunidad pa desaroya talentonan. Y ken mas miho como partner pa yuda nos den esaki cu muziekschool, cu pa añanan largo caba ta yuda hobennan, pero hende grandi tambe, desaroya e talentonan aki. Y p'esey awe, como parti di renovacion di bario, como parti di sosten na nos comunidad tambe, pa mira cu cada bario ta haya atencion cu nan merece, cada hoben ta haya oportunidad cu nan merece pa desaroya nan talento, crea un vibra nobo den e comunidadnan cu hopi bes ta lucha cu retonan grandi den comunidad, ta haci cu algo asina ta crea tambe un luz di speransa, un luz di optimismo pa duna e bario tambe un empuhe adicional den nan bida diario. Nos ta hopi contento cu awe nos por haci esey. Tambe un agradecimento na e parlamentario Carlos Bermudez pasobra di prome momento cu nos a anuncia, señor Beslik y ami a anuncia e proyecto aki, di biaha a bini un sosten for di parlamento y directamente for di vocero di e miembro di parlamento, señor Carlos Bermudez, cu manera nos sa su lombrishi nan ta dera aki na Noord y ta importante tambe pa na momento cu nos haci e preparacionnan aki cu e parlamento completo di Aruba tambe ta duna su empuhe y duna su apoyo na e desaroyonan aki.